Tu étais ma maison en ruine, de Catherine Andrieux. Je tenais les murs comme on tient debout, dans une église fendue, avec la peur du ciel et la foi de travers. Ta voix sonnait comme une clé dans toutes mes serrures, et même quand tu brisais la poignée, je te disais « entre », parce que la nuit était plus vaste que moi, et que je n'avais pas d'autre famille que ton souffle qui revenait après l'orage. On a appelé cela l'amour. C'était l'amour, comme on l'apprend chez les bêtes blessées. Approcher, trembler, fuir, revenir, offrir la gorge pour avoir le droit de dormir près du feu. Tu me donnais la chute et tout de suite après la caresse qui la rendait supportable. La gifle et le baume, la tempête et le sucre sur la langue. Alors mon cœur, petit oiseau dans son bocal, battait pour la reprise, non pour la paix. J'attendais la musique d'après la dissonance. Ce pardon qui ressemble si fort à la grâce quand on a faim depuis longtemps. Je disais, je partirai, et déjà je revenais. La porte savait mon nom mieux que moi. Tu me regardais avec tes mains, tu me parlais avec tes poings, et je prenais chaque mot au pied du cri. J'apprenais à compter les jours avec des bleus, j'apprenais à te croire chaque fois que tu jurais de devenir clair. Nous étions deux noyés qui s'offrent alternativement la planche et l'eau. J'avalais la mer pour que tu respires. Car tu étais ma parenté inventée, mon arbre dans un désert sans carte. À 17 ans, l'âme n'a pas de pièce de rechange, elle met tout dans la première chambre qu'on lui ouvre. Tu avais dressé le lit avec des promesses. J'y dormais assise, prête à m'excuser de rêver. Quand je tombais, tu me relevais d'une main qui se souvenait d'avoir poussé. Et je te remerciais de me sauver du précipice que tu creusais. Je ne pouvais pas te quitter parce que chaque pas vers la sortie avait ton visage. Le monde dehors avait ta bouche. Le téléphone sonnait avec ta peur. Dans ma tête, j'étais une maison déplacée qui t'attendait au bord de chaque route. L'amour, ce soir-là, c'était de tenir dans tes bras comme on tient un couteau sans le laisser tomber. Je croyais protéger la lumière en serrant la lame. Un matin, pourtant, je ne sais plus lequel, ils se ressemblent, quand on a trop prié pour que ça cesse, j'ai compris que mon cœur n'était pas coupable de la pluie, que l'orage ne devient pas ciel parce qu'on le nomme tendresse, que je n'étais pas né pour te pardonner ta main plus vite que ta main n'apprenait à se retenir. Alors j'ai pleuré, comme on rend un organe, longtemps, doucement et sans garantie de survie. J'ai posé ma tête sur la table et j'ai murmuré à l'enfant que j'étais, « Tu n'es la maison de personne, tu n'es la cage de personne. » Mais cela, c'est la voix d'aujourd'hui. À 17 ans, je ne savais pas parler aussi haut. À 17 ans, je tenais l'équilibre sur un fil que tu secouais en disant « Regarde comment tu danses !» J'applaudissais pour que le chapiteau t'aime. J'avalais le feu pour que la foule te voie plus grand. Et quand la nuit tombait sur le numéro, je rentrais dans la roulotte en croyant rentrer chez nous. Je t'écris pour que mon souffle retrouve sa fenêtre, pour rendre leur vrai nom aux choses, ni passion, ni destin, ni folie à deux, mais la vieille mécanique de l'emprise, son cliquet doux après la morsure, sa musique de manège qui couvre le bruit des vis qui lâchent. Je t'écris pour l'adolescente que j'étais, qui ne savait pas que la mer a d'autres ports que ceux qu'on lui promet. Pour lui redire que la lumière n'a pas besoin de coups pour tenir, que l'amour n'exige pas de pactiser avec le désert, que la famille n'est pas un cadenas. Et maintenant, écoute, je marche dans une pièce où la table ne frappe pas, où la nuit n'a plus ta voix. Les fenêtres respirent à leur place, mes mains apprennent le poids des choses qui ne blessent pas. Je ne t'aime plus comme on s'agenouille, je me relève de toi. Si je garde quelque chose, que ce soit la science des marées, savoir reconnaître le reflux quand il vient et poser sur le sable un pas qui ne s'excuse plus d'exister. À 17 ans, je n'ai pas su partir. Aujourd'hui, je sais écrire et chaque phrase que je dresse est une porte qui s'ouvre sur moi, sans clé étrangère, sans serment de tempête,
avec la simple lumière qui suffit.